bonjour. Dis bonjour à la caméra. Bonjour caméra. Et tu m'as dit de dire bonjour à la caméra. Moi je dis bonjour caméra. Ah, c'est des tomates du jardin et tout. Ah, t'es propre, Ricky. Ricky. Ah ouais, ils sont grave beaux. Oui, c'est l'agneau. Voilà. On voit derrière là.